Taeaʻe Buluc, ʻia ora na, e aha te mau rēni rarahi i matara mai? ʻOia, te pō, ʻia ora na, nā mua roa, te faito maraʻa o te faufaʻa faʻahotuhia i te nūnaʻa, e teie nei nūmera maitaʻi nā tātou, 2.7 i niʻa i te hānere, te faufaʻa ia o te fenua. Maoti te hoʻorahi a te mau ʻutuāfare, te hoʻoraʻa i te māʻa, te hoʻoraʻa i te pereʻoʻo, te mau tauihaʻa ʻutuāfare. Te fifi ra i Pōrīnetia, mea iti roa te faʻahotu nei i te faufaʻa, e faʻatupu nei i te mau ʻohipa rarahi, ʻua tūruʻi noa tā tātou ʻimiraʻa faufaʻa i niʻa i te hoʻo. Nō reira, te mau fatu teie tei hōʻē i teie nei mahana nō te ani i te hau fenua, ʻia haʻamaitaʻi i te ture ʻohipa nō te faʻaʻōhie i te tiheipuraʻa, e haʻamāmā atoʻa i te mau tute. Piti noa rā tute o tā rātou i ani i teie nei mahana, ʻa tahi roa te tihota, nō te haʻamaitaʻi iho ā i te ea o te mau rave ʻohipa, e ʻa piti te tute i niʻa i te mau rāʻau tūpohe manumanu, nō te haʻamaitaʻi atoʻa i te ea o te mau rave ʻohipa, e rāveʻa atoʻa teie nō te faʻahotu i te faʻaʻapu tārāʻau ʻore. E nō te faʻahope, ʻa maha atu ra taime te faʻatupuraʻahia teie nei huru rururaʻa, e ʻia au i te pūʻohuraʻa, 72 rahiraʻa faʻaotiraʻa i haʻamanahia e tō te hau fenua, ʻo tei riro roa mai ei ture fenua, te tiʻaturiraʻa, ʻia naeʻahia 100 mau faʻaotiraʻa nō te haʻamaitaʻi i te ʻohipa i ō tātou nei. Te pō, i muri aʻe i teie nei rururaʻa i hope i teie nei mahana, ʻua faʻaʻite mai te faʻatere hau Tevaro Fritsch i te tahi mau rāveʻa i faʻaotihia e rātou, faʻaroʻo mai. Te mau tute iho ra, i niʻa iho ra i te parau te tiheipuraʻa o te ʻohipa, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa nō te haʻamāmā i te tute tā ʻoe e ʻaufau nei i te matahiti hōʻē, mai te peu e tiheipu ʻoe hōʻē taʻata i roto i te hōʻē tau roa. Nehenehe atoʻa mātou e feruri nō te tahi mau tiheipuraʻa i te tau poto, e nehenehe atoʻa mātou e feruri nō te faʻaʻōhieraʻa te mau faʻanahoraʻa nō te tiheipuraʻa, nō te mea e rave rau te mau pū ʻohipa a te hau e tano ʻia hiʻohia, rātou terā e hiʻopoʻa ra, e hiʻopoʻa ra te parau o te tiheipuraʻa, nehenehe paha tātou e taui te tahi mau ture.